Tikkhaṃ dhammapadissa, tikkho dhammo uppajjati navippayuttapaccayā. Arūpe tikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ padissa tayo khandhā. Atikkhaṃ dhammapadissa, atikkho dhammo uppajjati navippayuttapaccayā. Arūpe atikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ padissa tayo khandhā. Nivatikkhaṃ natikkhaṃ dhammapadissa, nivatikkho natikkho dhammo uppajjati navippayuttapaccayā. Arūpe nivatikkhaṃ natikkhaṃ ekaṃ khandhaṃ padissa tayo khandhā. Bahiddhaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ seyyathānaṃ. No natthipaccayā, no vigatapaccayā. Na hetuyā ekaṃ nārammaṇapaccayā, natthi pariyātino, nānantare na samanantare, na aññamaññe, na upanissaypaccayā, na purejāte sattā, na pacchājātena vā, na āsevanena vā, na kamme dve, na vipāke pañca, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthiyā pañca, no vigate pañca. Hetupaccayā nārammaṇapaccayā, natthi pariyātino, nānantare na samanantare, na aññamaññe, na upanissayapaccayā, na purejāte sattā, na pacchājātena āsevanena vā, na kamme dve, na vipāke pañca, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthiyā pañca, no vigate pañca. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ, anantare samanantare sahajāte aññamaññe, nissaye upanissaye purejāte āsevane kamme vipāke āhāre indriye jhāne magge sampayutte vippayutte atthiyā natthiyā vigate avigate ekaṃ. Tikkhaṃ dhammapaccayā, tikkho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Atikkhaṃ dhammapaccayā, atikkho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nivatikkhaṃ natikkhaṃ dhammapaccayā, nivatikkho natikkho dhammo uppajjati hetupaccayā. Mahābhūte paccayā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ, vatthuṃ paccayā, nivatikkhā natikkhā khandhā. Nivatikkhaṃ natikkhaṃ dhammapaccayā, tikkho dhammo uppajjati hetupaccayā, vatthuṃ paccayā, tikkhā khandhā. Nivatikkhaṃ natikkhaṃ dhammapaccayā, atikkho dhammo uppajjati hetupaccayā.